الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. قال الله سبحانه وتعالى في سورة الإسراء من الآية 69. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. Allah bangandi subhanahu wa ta'ala, a to da adamaren mundero, adamaren mukundero ntaxu ɲogonu, wa gellayi o di wutu dongandi, dongan setu honu, i ga setu ho be ɲiɲe ɲaxen kamma, kenne albar. Wal bahari, o di wutu fangen noxondi, fangen ŋa si honun kamma, o yilli ni wori jaxa mina tayyibati, gelli fo sennu ɲa, o ga da hadamaren men ŋori jaxa hohoyi, na dengeya dangani yige hon, ani hajun curaya, suni ho sennen duguɲa. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. O da hadamaren munnu ku hasanguntaxu, ho gabe gabe be o ga di taga. O tagi hon po gabe o da hadamaren men pasanguntaxayi. Hasanguntaxu a ga darti tafdila, na ɲa masdar ŋa, kenni hasanguntaxu be ga xuraye ŋa. Hasanguntaxu muxunte ken ke lawa sankini hadamaren mu ɲimme do tagi hon kutte ŋa. O do qiyaman kota ŋa kiɲene xa duna hasanguntaxu bangante be ga sella ŋa, différence ŋi do tagi hon kuttu naxa. Hadamaren munnu ɲimme yaxi ŋa ke ŋa de. Na. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Kota be o ga soro si xilli, iya, ganati unasi yere bi mana kullu ummatin. Imma to sogi xilli ti i manke ŋa. المفسرون جاءوا بمعان كثير في معنى هذه الكلمة. Imami. Kota be o ga i manke, jama su xilli ti i matonu ŋa, yogonu ti annabi ɲimme ɲani. Kota be annabi ɲimme su, Allah gandan jaman xilli nan annabi ɲimme keri, jama ke annabi ɲimme liti na seren di kamma. Yiti imamu ni i bataxu ɲa. Kota be i ga sere suritini, an bataxen kininten ŋa ŋan do kimanca hatten gani. Yo sufiyanun kun daga na garen ka hukum mananu, i konni garen ɲa de. Nanta Allah subhanahu wa ta'ala gati كل أناس، يوم ندعو كل أناس بإمامهم. I kun daga ke ɲa xaranmoxo ŋa. Nanti kota su, kota be i ga sere su, jama su xilli, i na xa daga xaranmoxo a xilli. Xaranmoxo na ɲa xa kamma seda na i kun ŋa garana, Allah ma ken koni, Allah ga do xaranmoxo be yere. Ko be ga rona di, kenni annabi ɲimmun do xeyfaru lanna, ku ɲani شهيد على أمته. Kun xoni ni seda nuni i matonun kamma qiyaman biranŋa. Wara Allah subhanahu wa ta'ala ayen da ken tampanci taxu dingira gabe. Nanti annabi ɲimme su di jama ɲallini qiyaman kota. Ida walla immato su an gollun cahanten go dokki ma kebe di. Na. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. Ati inda serebe kitaben kina i ken kota tankiti tayenga. Kenne ashabul yamin. Kun kamanu i kitabun xaranga i ɲaxalinto ncewonto, inti torono fatila, like kaccinne la ɲirambe ga tamare xotte noxonga. Loxoye sabu dangani ken menta bakka sere golli sere. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. Serebe gana ɲi, وأضل سبيلا. Serebe gana ɲi ke duna di a hinkinte ɲagani, a hinki bakka tongun kille ŋa, Allah bana gankaxun kille, an ga xusa ɲaxen tixay. Qiyaman kota xa da an pinkinte ɲangilli, ke ɲa sankinte ŋin bakka arjanna kille ŋa. وإن كادوا ليفتنونك. I tinto holamane, annabi, i nan jarabi. عن الذي أوحينا إليك. Bakka ho ɲogoyi, o ga kebe wahayinu katta ga wori do position gabonu benu gari katta farenga. O ranta togondi ti key, mando ke ganari, mangana ke preuve koy, mando diga mutana ganari, manna Qur'ana faraxu, manna sance. I ɲi hinu yogonu ranɲin kollanga koy. Ke ɲi ɲananda jarabu xore, an go Allah digan xanne ɲogo tokkono. لتفتري علينا غيره. Kudo an na tanan kuto kamma ke wari ni annabi ɲimmen jarabini. Gelli annabi ɲimme gana nga ke dabari, ke dabari, togunte ɲa gana nga ke dabari. A komen xaranta yi ho dabari di koy. A ɲimme ranta ho fabriqué de du dangani. O ti kubenu go kuɲana kunni setan komo ɲe, kumpete Allah komo yi de. Serebe gana mbutundi a ɲimme go kusantana ho dabari ni na koy hadmanga. Allah subhanahu wa ta'ala, aya annabi ɲimme killin koy ni yere nanti ɲi horo na ɲimme nga fon. Kudo an na garen kutu na saxinke Allah. A ɲimme ɲi fo fabriqué ne soro ku gada an jarabi moxo siri. وإذا لاتخذوك خليلا. Ken biren ŋa i ɲa Allah gana xana yi de, wori be gana ro kundi a ɲimme gada garen fabriqué na saxuna Allah yita, hadamara muku Allah gana xana yi. I wa ɲana men jange, a tangan kati gare saxi ke Allah yi. A ɲimme ganda hi kaba konte dabari na garan kutu, Nanti aywa i do ke haxari xa nan caxay nanti Alla xey fare ɲene. Ken ɲi ɲana gare ɲeyi. I wa tunu nanti gare ɲani xi ɲalla gana xanay. I da ɲi ɲige gemme se xanne di. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. O ga maxa an cabatindi tonŋun kamma. An tinto holamane تركن إليهم. An ga milene kattiya. Holamane. Honda ɲi milene kattiya de, o da an cabatindi tonŋun kamma. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. An xa ga n daga mile kattiya, o ɲante mundini birantaxu ke yangan xatanpo dubulante. Ho ho ga biranton kamma toray, ken dubule ɲi saxa kamma. Kallen paxati yonkin ba ken toxe tora ho ga komo burun kamma. Ken dubule ɲi saxan kamma de. ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Sage demandana maɲi kitenan dangani ke Allah subhanahu wa ta'ala kamma. وإن كادوا ليستفزونك. I tinto holo bane, ليستفزونك. I ga n girindini. Ɲa n girindini tonŋu kamma de, yalli ɲiɲe ŋa ɲampu to bakka Alla xalle kamma holo bane. Kudi nan baganda di xoni, nan bagandi tonŋu ke noxondi. Makka di. وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. Ken mini ha sage إلى مكة المكرمة. Holamane i tinto i nan girindi tonŋun kamma kudi nan bagandi Makka ŋiɲe ŋa. I xa ga n daga n xata bakka. I ma ɲi wuccunan palle ga ta wucci lamane. Wori Alla sunnan da Alla danni ke ɲa xa ga da. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا. Alla sunnan ni ke ɲa sorondi ku benu ga o ga di xey gellan xey farun ŋa. Gelli ke Allah subhanahu wa ta'ala xey faru benu ga dangi Alla sunnan da Alla dangani kebe. سنة من, yemmun killen ni ke ɲa. قد أرسلنا. O ga da ku benu xey an ke ŋa annabi kane من رسلنا. Gello xey farun ŋa i soron ku ɲa ga dagi xatata. Kuma ke sure ke bugu halle de bendi walla jamanen di bone ɲan xinni ya de. Na. ولا تجد لسنتنا تحويلا. An xa nta kitene, n ke Alla killen di ladan dangani yelemandana yi. Seren ta Alla sunna ɲellana. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Ay, a tan na sallen cigindi ke ga ni sallen paxatinun koyen ŋa. Kiye ɲontonden da katta wuro n bite. Ken ni salle haxatinu ko hille ay xani de. Na wutu kiye ŋa ɲonto. وقرآن الفجر. Kiye ɲontonde ken na wutu kiye ŋa na bogu. O do wuro n bite ŋa rono salle haxatinu ko hilli wa ken di salle an do laxasara. A ta do fajirin xuraye. Fajirin xuraye ken ni wuron noxon xa saxu huturon do saxu ho nan daga wara sadaxu yinge ŋa. Na. إن قرآن الفجر كان مشهودا. A ti an da fajiri ke xuraye ŋari de, ke ɲa sede ho ɲa yi de, were kiyen malakiyanun do wuron malakiyanu, kipu benu go kiraŋa do, a do ho benu go wini do batte, i su wa me sede ne fajirin callen ŋa. Na. ومن الليل فتهجد. A ti ومن الليل فتهجد به نافلة لك. Awa gelli wuro ke xayi, فتهجد به. An na nahile tay tahajjadi ni na xenqon toxono. Na an na wurun xenqon ŋara na ŋiri nan cigi an kamanda. Ken ni nahila yi jida do yandangani. Na. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. A me wadi an kamanŋa, a na ŋulli, ma na ŋara basundi gilli taxu dingira tigante مقاما محمودا. Annabi ɲimen عليه الصلاة والسلام, a ti salli xille ŋa na, salli xillana ŋa na sallen xiri, a ga da salli xillen pasanŋun taxun ko nanti salli xillano ku qiyaman kotanŋa, أطول أعناق. I ya xannen nan gila hadamancuy. Salli xillana ŋa na sallen xiri, a xanne ke ga kiɲini haqqe suyi, ho ho ga ke noxondi. A kilo n jate ke yitte do sokke do yoho yonkinte do daba be ga di qiyaman biranŋa suwa sede na da. A ga na salle xiri sera n jate xasu ga da salle ke xiri xanne mugu i ga di salli. Ay kunŋi barajen timmanten kitta i sera ɲirige ke barajen me wutunu nan kahu almami maxa a do salli xillana maxa. Farenga toxo ken salli xille na hankono. Sahaba ɲogo ti, ya Rasulallah, salli xillano ŋo hirne de, a ti i ga kibe kona men ko diya. I ga na hobe ko, an xa na ko di batte. An ni barajen me kita. Ken bire, i ga na duguta salli xillen ŋa, واسألوا الله لي الوسيلة. Xa na Alla ɲaaga i dangani alwasila yi. Ken ni salli xillana ŋa duguta, an nan ti, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ke kundu, a ti, i ti ke maqamal mahmudu ni men, a ti dingira tigante ya ni Alla na kinni komo bane. I jikke ŋa di, a ɲaani ya yi de, xo i be nda Alla ɲaagi dangani su. Ken place ya qiyaman kote xanjonde ŋo tellanda. Ken ni yawmal qiyama ga na daga xanjonde ke hadisi gellen ŋo dangi, na wutu gello ga na kiɲo haba Adama yi, i go dangi dangindini xa dangi mo galli annabi sallallahu alaihi wasallam. Ken bire a na daga, nan daga sujudi, lare sure, nanti wo sujudini. Kamane na ti ya Muhammad. Batiye ɲame, lenki ni tuganden bane, sal ma bada laka, sal tu'ta, washfa tushaffa. Ɲagandi lenki an ga da hoho ɲaga ken ŋo kinnanga. An ga xanjondi hoho di lenki ken ga warinanda. Na, ken bire annabi ɲimme na xanjondi, nanti kite na ɲa komon naxa. Fare alayhi salatu wassalam, a ti i na sirati bamba, i na dunte ŋa xu ŋara. Dunte ŋa xu na ri sigi sirati karabane ŋa, a na sumpun na ri sigi a karabane ŋa. An ga da dunte ŋa xu bonondi an ta dangene de sirati ya, dunte ŋa xu maxa, a wa digitini no ŋa de. An ga da sumpun bonondi an ta dangini. A ti annabi ɲimmen bane an ciki wa annabi yuka, an ga nda xa annabi ɲimmen bane an siki ken kota ga tini, Rabbi sallim sallim. Kaman nan kisindi, ken ɲa le na wutu ha ba adama na daga adama men kuttenga, be sutuni ɲimme. Annabi ɲimmun do xefaru ho hajunti matonu maxa ken kota, an pajunta saxey, an pajunta habey. Ke palasi, xa kudo Alla na kini annabi ɲimmenga, a tan cigiya de. An na farella nun calli, an na annabi ɲimmaxun do farannaxun kiɲandi, ke su kamma hadaman xenxe haqqati. An na ɲille gille an nan cigi. Ke an dugu annabi ɲi sikki amma tanu ku ga yiti. Ma tanu ku ga fenti. Allah subhanahu wa ta'ala na ke palasi tigante kinanga qiyama mbiranga. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. An na ti n kama, an ni londi lora ho tongunte, an ni mbagande bugura tongunte. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. An ni ɲaŋonde ɲaŋi ndangani, an ke ŋalla noqu ŋani de sultana, dalile yi nasira, ken na ɲa demande. Na. وقل جاء الحق وزهق الباطل. An na ti tongulli de, Alla ga lengari, tagi horanta gemundini, kusa baga kane a gella Alla gantan kahini jamanga ke Alla mpi ɲaga telongu noxu be, a somo laxenga bogu. An ga da dinan do tongun ke ɲa somo laxenga raga jonko ino kusu, an ka ɲagani de. Gelli Alla ganta kahini a bagira naxa de, a na non karna koyi, a ga da hoho ɲina wa ken karna na xata na denge, dinan bane Alla garini bismillah no. Ken bire, ken ni annabi alayhi salatu wassalam, a ga ro Makka kota be fathu Makka ŋa. A ga i gari Alkaba yi, a ga situ Alkaba sikaliye ŋa, a di guma ke a ga telongo mununu. A da Qur'ana dan ke aya xara, a ti tongulli, a ga na i guma ke ɲomi muno su, i guma ke nta kiɲina i kuinga xenne. Tongulli وزهق الباطل. Garen daga de sankuntaxun do mushrikaxu ken daga, ken ɲame. إن الباطل كان زهوقا. Garen ni daga huwa yi koyi. Garen daga na de, garen ŋa la yasbut. Garen joppene ya xantala garini. Wari tongu ŋarini na girindi na batten co. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. O wa yanqandindini gelli Qur'ana ke yi. Ma huwa, ho be ga ni sahari, a do nema. Ya xa mu'minun dangani a di de. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ti, Qur'ana, o ho yanqandini Qur'ana da, wa ɲaana sahari ŋa ga sondomen jarana. Na sankuntaxun do tuwambalaxun do kafiraxun do danxanaxu burencu bagadi. Wada an danxanaxunte ga ɲi kubenu kamma yittun do sollun do xaburanun do tagi honun dan nabure. A do fanka, ke su ni sondome danxanaxu gantano. Limani gankaxun noro ŋa na ri a wa jarana na ke su bagadi. A na ɲa nema yi xa Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'minun dangani a ni de. Yo, modunu ku a ye ɲani ke xay. An ga na i me ta Allah, i me da Alquran, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. An na ta kaman na yen kutten xara. Gelli a ga nta mulla na Allah digame ɲele ma, an ga walla ga nta wureyatu. Ta kaman na ye ke xara na timmandi a na hasaranna. Gelli hara ga na ɲa sare ŋa, saren bane, Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ni sare ɲa yi, nema ɲa ni. Xa ti mu'minun dani de, a na mu'minin ɲa saharini, a na mu'minin ɲa nema na kahirin do jahilin do Allah kutana go golle be ɲana ayi ke kutten terinka. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. An ta zaliminun kun jiri no ho, i perdi ye ga hi koy. Kahiri, Allah kutana kubenu go Qur'ana ragana na bonondi. A na kun jiri ni perdin ta wa i koy, Qur'ana nta ho sirno kunga de. Sere be ga Qur'ana ragana an ga do sobe ɲa kaynu me, an ga tella awra Allah kutera nu ɲa, an ga kisana na kini sallambale nu ɲa, kahiru nu ŋa yili sunto, saranto. Kunni kempeti Allah kille koy, kempay to ɲamunde ɲa yi de. Ho ho go sangana ti Qur'ana ya. Allah dan ke digan cenne ke kalima xore. An ga na i wari ga sangana ta yi ɲana moxo be. Senga nan da na ka hanya wutu. Allah subhanahu wa ta'ala gelli be ga na aye ke xara nan na ta kaman na aye ke timmande da maxa kontondi de. A na aye ke timmanten xara na tafsiran dan na. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana, o ho yanqandene Qur'ana di, sahare ɲa ni, nema ɲa ni mu'minun da. Xa an ta ho ho kappa Allah kutanan ke maxa perdin ta ku ga he taqi bonon ta ku. الإنسان أم على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. O ga na nemandi adamarenmen kamma, a na xusa balli, hadamarenmen jikku bure ɲi ni kota ga da kalimatul insan a ga da ri ti Qur'ana noxo su. Hadamarenmen nonen ni ke ɲa, a silen ni ke ɲa, al insan. Ken ni hadamarenmen jikku bure nduro ɲa na yi. Ma ga na adatul istisna allati illa al musallina, illa allazina amanu, illa al muttaqun. Kamane yere a ti, subhanahu wa ta'ala. O ga na nema ɲa hadamarenmen kamma ta, a halla koyini ya. A do sere benu ga n xawa nema ke di mare mundu sumpundo xabilan do taxallenmu, miskinu do fuqarun do tampinto jakka. A ni halle koyini kunŋa de. Wa na'a, a na lato bi janibihi ti karanŋa. Haqqe ga sere su da nabure ke di. A do sere benu ga n xawa tay. A latono kunŋa pew. A do sere tanu nan telle ka hadi. وإذا مسه الشر كان يئوسا. Hiburen xa ga na meme, a nta ho ga muɲini mene. Kana ya'usa, a na ɲa jigiran kuta na yi, toranne n ga ra kita wuccinne, a ga kumase nan kume, a kitten gu duraxu, saxa n ga lahi duguta na yi. A na xusi jikken kuta Alla xeerin di lew, ken na ɲa da hawjantaxu ŋa, a na xusa ille warani Alla kuteyen di, a ga ti di wajibi na ho muru ti fankan do hadamaren tuwaxu ŋa. Na. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. An nan ti baane su wa gollini ala shakilatihi, bi mana ala suratihi. Baane su wa gollini a li halan kamma. Alla kutana nan golli Alla kuteyen kamma ga bara, ma kallen ga lay. Battana ke ga n golli ala shakilatihi, i ya li halan kamma. Ho n golli sawran kamma. Na. Baane su wa gollini. ربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. Kan kama ɲa tuyinten ni sere be ga kan, ŋa n kandanta killen ŋa. Mani ahada. Kon kandanta killi siren ŋa nan xoto hadamarenmen su yi. Diinanu ku manime manime. Alla yinme da ken koni, a ti diinan ni Alla noxo silaamaxu ɲa yi. Ken bire sere wenu ga kandi killen kamma Alla wa kuntu de. Ken bire be su nan golli ta. I ga da tonŋun konanda na hatan pancanda amma dunŋe. Ken bire gollan moxondi, an ta toxo yere wo. An ta hari dallana surtu nan toxo yere. Hokke ga nta di an ga ho golli nan ta sankin. Hin cu sankinten ta Allah subhanahu wa ta'ala yi. ويسألونك عن الروح. I wa an tirindini yonkin ŋa, ken ŋo gelli suyalunu ku benu, ke sunu ku naxati be i ga daga Yahudiyanun cagata, i ga da tirindindu naxati be kini ya ahli kitabinu, i ga di kini Qurayshiyunanun ŋa. Xa daga xa na annabi ɲimme ke tirindi kuyi. A ga na katta ku jaabini su annabi ɲimme ɲa ni de xa na hatay. Xa ga na konti jaabini, murundana ni, duna murindana ni. O do horanta ku tirindindu jaabini, ga nta annabi ɲimme. Xa na tirindi xaso ŋa sikki, a hinna siginte buccinne, an da yi kalla ken moxo bananne. A ga na tirindi yonkin sabatiranga ni noqu be hatendi. Xa na tirindi sere ke be ga da duna su yala. Kin xenna ndo kin bakka. Ken bire a ti yere i wa an tirindini yonkin ŋa annabi. Na. قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. An na ti yonki, ken ni n kama ɲamare ɲa yi koyi, a ga n ke ɲimme be de an ta noqu tu wa na menna. A ga noqun cu yi, i ga kata an da noqu su a wa no. Ho bure n ga da n kita an pate ke da noqu su an ti na yonkin na no ɲa. Ken bire, an na ti yonki sabatinten go haten da xara, a da xara ŋa ni noqu be hatendi. Ti ken ni Alla yimme yi ɲa, ho ma kina xa yi tuwaxundi, ho lamane ga he, xara ga birne ti tuwaxu be yi, xara ga Alla batta ti tuwaxu be yi. Ke baane an kini Adama na bonno ŋa. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. A ga no xanu, o na dagandindi ti ho ke be o ga da wahayu katta ŋa Qur'ana ke kundu, o na denge lew, i ke Alla ra wa ken da koyi. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. Saganta kitene an da ŋa ni o kamma bisana yi, ho be ga bisini hi ke nan to ma gimundi, o na sagandi katta ŋa, sere nta sikki do ke ŋa de. إلا رحمة من ربك. Ga nta neema yi nan giran kama ŋa da ke wahayan na xuriti a na toxanda ɲimma tonun naxa ila akhiri sa'a. إن فضله كان عليك كبيرا. Alla fasanguntaxu ɲa n kamma ho xoore ɲa yi de. Na. قل لئن اجتمعت الإنس والجن. An nan ti jinnanun do adamarenmunnun su nda kahu me. على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Ku kamma i na liti ke Qur'ana men ŋa. لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. I ra nta ri ni ti ya me yi, hari yogonu ga na ɲa yogonu da ŋa ni demandana ŋa i su ga na kahu me, i ra nta Qur'ana me ritini de. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. A to da saga sagande ɲa Qur'ana ke di hatanpanciye ɲaxen kamma soron da ŋa ni gelli talin dambe su yi. Ho be ra ga tonŋu ko. أكثر الناس إلا كفورا. Xa soro ku ho gaben bara de ga nta na ɲa hi sirin ŋallu yi. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. I ti annabi ɲimmen da o nta tonŋundini an da. Mangana wurundi o da ŋa ni ŋiɲe ke noxondi yanbu'a funtiraxu ŋa, manna xolun boxo jinga wuruni di, woro kuma xayre konkoso ɲani Makka jin place he. An na xolun boxo. Ji dumanten ga wurunu kundi i ga nta kawana. O na tu nanti Alla annabi ɲimme ɲaana ŋa. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب. Yelli ken ga hera ga nta ɲaana hurban xalle. An ke ɲimme be ke ŋa ni Alla annabi ɲimme nda faren ŋa. Na xonŋe na ɲaŋanda, ken na ɲa gelli tamare ya a do inabi. فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. An na wurundinde ɲa xolun ŋa, an na xonŋe ke noxon di tafjira wurundinde, ji ga wurundi di kuday kun xolu ga nta kawana, an ke na wase yige wo tana mundini. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. A i ti ma ken ga he an na xenundinde ɲaŋo kamma kammu ke kara yogo yi. Xoyi an ga da zamuta ko moxo be. Nan to ga ma tonŋondi Alla ra wa yi kammun xenundino kamma. An na kammu ke kara bane yogo xenundo kamma kisafa kutiye yi. A kara ɲogo nan kuti na ŋaro kamma. Wodi o ga bara Alla xallen ŋa. أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Ma ken ga he an na Alla i meriti sa, an ga Alla ke be kodo woro kuma saxay. An na Alla riti a na ri o ya ga jenna ŋa do malakiyanu qabila, jonko in vis-à-vis. An ga do kahirin ka wante ŋa duyi de. Sere be ga manne gudu ya ga ma dunŋe Alla i bane ken ta xa sere saxa du kamma. Sere be ga ma Alla saxu du kamma. Ya axi, ken ta ke lagana ho xore yi de. An da ku digan kantono mugu i raqundi. Mana na illa Alla i me ke be an ga kona mbogo da xuraye ŋa di. Malakiyanu ku be nangi kono i do wayu ŋarini i ga wurunando Alla naxa. Alla do kunna lu xuraye ŋo na ŋari. Vis-à-vis o ya xenge qabila i go sikki o di jonko i tenga. أو يكون لك بيت من زخرف. I ti ma ken ga he kompena ɲan ken da san ken kan na ɲa gelli kanŋe ŋa a tagante ga ni ken ŋa. أو ترقى في السماء. I ti ma kusu ga he. An nan citu kammundi. ولن نؤمن لرقيك. Aha, i ti hari ke an ga na setu de. O nta tonŋundini an setten da de. حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Ma an ga na yanqandinde ɲo kamma kitabe yi, نقرأه, o ga xaranŋa, i ti hari an ga na daga kammundi. O nta saxa ŋa nan ta daga de. Gellan do kitabi saxante ŋa na ri nan ta do ke giri kammu ɲa o yimme ga xaranŋa. O ga tunu nanti hadamaren digame heti ke yi. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Ga yana Annabi alayhi salatu wassalam a da ummatonun xaranŋundi. Sere ŋa ni raqqen paga digan burendi an ken cilame. An nanti subhanallah. Sennaxu ŋa Alla da koyi, sere be ga nta Alla tu. Ken ta kontono digame di. Ken ɲa ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ga tini, هلك المتنطعون والمتفيهقون. Sere be nu gu xenpene digamen di ma xenpe, ni ra xenpaga digamen di, nta kontono ho di. Kun pala kinte ɲa ni koyi. Sere laxen na maxa xoro, an ga kontono ho, an ke nta kontono ho kono. An na ti sennaxu ŋen kamanda koyi, Alla tunkaxun nan cenun ta koyi. هل كنت, nke Muhammadu ɲa geni, إلا بشرا رسولا. Fatagan ke ɲa ni ŋa adamaren men no ni ŋa جنس بشري. جنس بشري. Fatagan ke ɲa ni ŋa. Xey fare gari ŋa ta Alla ni ke ri ni diga muɲa kiɲandi de. Ke ti ŋa kube no ko de i gilli ɲa. I ga n gilli ɲa i xa na ti na ku dabari. Xin ke ni rasulu fare ɲa ni ŋa ta. Nke ma ɲa ho i xey fare ga heti ŋa de. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى. Moxo ma soron kaba i nan tonŋondi bire ke be kande ŋari ya. إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Gante i ga tini Alla da fatagan ke ɲa xey hare, malakiya ɲa galli, hotana galli, xo me ɲa ni. Hadamaren men na kunte jani me ŋa bada. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين. An nanti malakiyanu ɲa hanna ga ɲi ɲiɲe ke di xo xa moxo, i ga terene. مطمئنين, i maxa fogunton go birne ɲiɲen di xo xa hay birne dunan ŋa moxo be. لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Ga yi ŋoɲi malakiyan pare ɲa yanqandini kamma ko, yo ma ɲa hadamaren me xeyiniya, ken ni, xadan ke qaida, ken ni qaida ngurja. Hadamaren me ɲan xawarini katti me hadamaren monnun ŋa ke. Malakiyan na xey katti me malakiyanun ŋa. Hadamaren mu xa farun ga ɲa, a xa me hadamaren mu yi. Ken ni bani Adamanu ɲa na xey. Malakiyanu ɲa ga ɲi birne ɲiɲen di xo xa moxo ke. O nta hadamaren pare di tini katiya bashariya la. O na malakiyan pare ɲa di tini. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. An nanti Alla wase sedente yi nke da xa naxa. Alla sedente ŋoni tonŋu ga barake. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Wari kamane, an ŋarinte ŋa ti komo ŋa, a tuwaxu ɲinginte ŋa ti ya. Ken ŋo se de, Alla go hinun ceda, a tuwaxu ŋi a yaxe ŋoyi. Ken ŋo se komen da wo gente, an ga ɲa tonŋun kammata, an na tu, nanti Alla ni an ceda ɲa, Alla ni an demandana ɲa. A yaxe ŋa nda an ga jalle muku ye, an coxalle muku, Alla tuwaxu ŋa xa kamma yaxe ŋa ndiya. Ken bire ken ŋo se kobe da ŋa ni koyi. ومن يهد الله فهو المهتد. Sere wo sere Alla ga kandana, ken kama ɲa ni kandante ŋa de. ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. Sere be ga Alla ga sankindini, an ta kitene ken da bisana suyi, ho be ga kandana Alla ga. ونحشرهم يوم القيامة. O yi sagandini sigen. على وجوههم عميا وبكما وصما. ونحشرهم, o wi kahumana me yi qiyaman kota ŋa tage honcu ga sikki Alla jondi kota be. O wi kun ko humana me i yaxo ɲa kamma, i gelli nan tere i yaxo kuwa kamma. Umaya, i finkinto, i mumunto, i lungunto. مأواهم جهنم. I yanqarani jahannaba, i da tirene ti seren xa terene yaxon kamma kamma ko, wati Alla kebe ga da terendi tandegerun kamma. Ken ŋa Alla ga na tan tere yaxon kamma, wori ɲamaru ke suna ya maxo. A ga ti tagi honna ɲa moxo be, an ŋo ɲaana kundun ŋa de. هو القاهر. Yo, a ga na suganden kina ŋa ho be, a dungen do ballen na ŋa ke ɲa. Xa ga tan nan bire moxo be, an birene kundu ɲa koy. Ti ku soro i ga na gilli qiyama n bira ŋa, i tanun ta sikki de. I bipi i yaxo ɲa kamma, i tenenge sunu ku ɲa kamma katta qiyama n bira ŋa. Yaxen ti i ga ho ŋa Alla, i da xummu munton ni, i turu lungunten ni. Ku jama taxurani jahannama yimbe ŋa. كلما خبت زدناهم سعيرا. Bire su an da lampu, xabatini kuma ŋa na lampu. Jahannama kuma ŋa na yitini lampu. O xusana tallanjidini kumeyi. ذلك جزاؤهم. Ken ɲa hayi tugaden ŋa de. بأنهم كفروا بآياتنا. A sababun xa ni i ga kahira na xuti ke Alla ayanun ŋa. قالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا. I ti ya, yalo ga na ɲa xottu ŋa, xottu ku xa xaso, i ga soxunte ɲiɲen di. أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. Yalo ku wa ɲaana wulli honu ŋa tagayi kurumbadi, a wureni ken ta ɲaana keni kutanden ŋa. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض. Kamanen bangandi subhanahu wa ta'ala ti ke ti i ma ŋari ti haqilen ŋa, nanti Alla ke be, a ga da kammu ke do ɲiɲen taga. قادر على أن يخلق مثلهم. A ni ra ninten ŋa, a ne i men taga. Allah subhanahu wa ta'ala ra wa i kun diga sene kammu ke di noxudu hondo ɲiɲen di noxudu honi boguno. Nan cagi me tagana na wara palasi ŋa, i haqilen ta ken kinniya. وجعل لهم أجلا لا ريب فيه. A da sate ɲaŋi dangani, sate ke be sikka su nta di. فأبى الظالمون إلا كفورا. Toɲaŋundano n bara de, ku benu ga toɲaŋundi ti Alla kuten ŋa, kun bara tonŋun ŋuttu a de. I bara dugene tonŋun pohoyi, ganta na ɲa Alla da fisiri ŋalle. Naam. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق. An nanti, a ga ɲi, a ga kunga Alla neema ke xarulenmu marana. Alla neema, a soxonten ga dingira be yi. Ken maranten ga na xayi. A ga ɲi tigitindini ya de. O da adamarenmen noxutun ga de ɲa. A ɲi tigitindini خشية الإنفاق. Na xa handen kanne da. وكان الإنسان قتورا. Adamarenme ɲa xatura, ɲa xutungane ɲa yi koyi. Adamarenme ni xutungane ɲa yi de. Naam. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. O kinindi Annabillahi Musa yi, kay hinta hinun kabi i su bangante katta Firawuna ne yi. فاسأل بني إسرائيل. An na Israila renmun tiri. إذ جاءهم. Biran be Annabillahi Musa ga ri ya. فقال له فرعون. Firawunu ti a da. إني لأظنك يا موسى مسحورا. A ti n ke wa n jiki Musa, an na gelli sere kortinte ɲa de, korten ga ra sere be kita. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض. A ti an da tu wo, Firawuna, an da tu wa de, nanti kamanen ma ku yan, hoho ma ku yanqandi ما أنزل هؤلاء, ku kay hinu kabi isaratu ke na katta ke ɲa. Hoho ma ku yanqandi ga nta kammun do ɲiɲen kama kamane kallamunte. بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. I su ni yaxara ŋari hoyi, بصائر, kaba konta hinu ku kabi be ga ri, ka hinun kabi be ga telenŋo Annabillahi Musa di ga ri. Ho mari hukkadi de, i su ri xuraye ɲa kamma bane ti bane. Ho be nda ri ke ŋuno daga bane ntanan xanari. Ke su ga Allah subhanahu wa ta'ala ga ti بصائر. I su ri yaxara ŋari hoyi, sondomen do haqiren ga n xawa walla nanti tonŋun ta hiyani. An xa ya, an xa wa n jiki Firawuna. An xa ni sere kortinte ya, sere halakinte ya i mene. Sere be ya Allah ga da hi taxan kane. Tonŋun ta ho sirno ke ŋa koy. Ke ɲa le ku wase tonŋu i sere ga n xawa saqiya de. فأراد أن يستفزهم من الأرض. Fir'aun, a da ramundo أن يستفزهم. I ni girindi, ni bagandi Misira ŋiɲe ŋa ni girindi tonŋun kamma. فأغرقناه ومن معه جميعا. A ra ke ɲa muro, o da toxindi, o da debindi jinŋa, a do siran pakki su ko humanten ŋa yi. وقلنا من بعده لبني إسرائيل. Firawuna di jama ke ti debinden pallo ga di toxindi bahar Xuluzum. O ti Israila ga n konda. اسكنوا الأرض. Xa taxu ɲiɲen di. فإذا جاء وعد الآخرة. Ɲina lagare ŋa na ri. جئنا بكم لفيفا. O na ri taxayi jamayi, o na xa jama liti. O ri ho nta sankini. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Aywa, Qur'ana ni ke ɲa de. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. O da Qur'ana yanqandi ti tonŋu ɲa yi جملة واحدة. وبالحق نزل na ɲille yanqana aye, aye halle sora, sora halle حكما بعد حكم. A yanqa ti tonŋu ɲa yi de, yani, Qur'ana. Ɲaxami do biri sando ranta ro na liyo. Alla da yanqandi ti tonŋu ɲa i na giri kamanen ŋa, na xibarende ɲa Seydina Jibril alayhi salam. A ga giri Alla yi moxo be nan kini Jibrilu ya, Jibrilu da ri faren ŋa kundu ɲa alayhi salatu wassalam. Faren da kiɲandi sahabanun ŋa kundu ɲa. Hari kelen ki Qur'ana hamma xa moxo be birisando nta di de. Allah subhanahu wa ta'ala haja ke ɲa bangani Qur'ana horante ɲa xamina di. An ke la wa wutu na ɲa n cago ŋa de, nan gara tayi, nan la kuta tayi, nan kafira ku tayi, nan mushrika ku tayi. Siyanu nga gare be kono, i kunti ke Qur'ana be ko, go kuma xa ti ke Qur'ana yete Qur'ana be ga yanqa faren kamma. Ti Qur'ana be ga yanqa faren kamma, tonŋu manna siyanu ɲa maxa. Wore faren da ken kini Aliya yi, Qur'ana tonŋun ni ken ɲa. Ken ŋa no wa faren ŋa ɲa xaranŋun ni Fatumata yi. Fatumata yi, watini ken da Fatumata Qur'ana. Kun ni kahirnu ɲa de, siyanu ni kahirnu ɲa. Comme ku ga nta dina ke sedo, ku nta dina ke sedo de. Haro nta yi ti kingen comon xalay. Ali silin ken pemene. An ga na dina yi, o ga dina ŋa silin tuwani. Ɲagame su ga ri da batte, an na ken tu ɲagame ya yi ta. Ken bire Qur'ana, Alla da Qur'ana garanti, birisando nta di wo. An ken na Isa ye, an na aye ɲogo tanga ɲana moxo yogo di ta. Lemine mbuccinne ɲana ngirindini nanti ke aye xara moxo ma ɲa. An ke ga da ke saha kundu kundu fe. Ke ha ɲana moxo be Qur'ana ri men peti ke. Ida Qur'ana timmante ɲani birisando nta da ti wa bil haqqi anzalnahu. Nangiri ke Alla yimme i da yanqandi ti tonŋu ɲa. Wa bil haqqi nazala. A ri nan kiɲa ɲiɲe ŋa, nan kiɲa annabiya, nan kiɲa immatonu ŋa. Nan li hadamaren munnu ɲin kollondi tuwaxundi, a tonŋu ma kiyandi. Fo ma yilla di, sance ma do faraxunde bara di. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. O man xeyi annabi, ganta nimisi wasandana, a do gongondana. والقرآن فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. A ti Qur'ana ke kundo da hata hata me. Aye nari aye halle, sora nari sora halle, soro kuma yanqa do me kundo. Annabi alayhi salatu wassalam, Qur'ana dan ke tatbiqi, ay hay moxon be, Alla yimme, fare ɲimme andi ɲa kun, aye be ga na yanqa. A na ti xa daga kahu ke qisa ke sora fulane. Aye nu be nu ga na yanqa. A na ti xa daga ke kahu Musa qisa ŋa ke sora fulane. Fare ɲimme andi tatbiqi ke moxo. Xa, an na ɲi sora yogo, a do sora be ga karni me, ya yogo i tartibinten ga yanqa do me batte kundu ŋa de. Sora yogo do sora naxa wucilate, aye nu ɲogono hay karni me i sora ɲogo di yanqa yi wucilate ŋa naxa. Allah subhanahu wa ta'ala da, o da Qur'ana hata hata me. Na maxa jumla bana ɲanqandan kamma, kudo an na xara soroku kamma, ala mukusi, dallaye kamma. ونزلناه تنزيلا. 20 do sino 3. 20 do sino 3 Qur'ana ga yanqana. Ulama no, an ga na daga ulama addini. I ti Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲimme ŋa to na tuwaxu muru min mahdi ila lahad. O na mudu na wutu gelli denan boya do. Nan daga wara mi ganda ŋaran xaburandi kota be an do tuwaxu muriye ɲana mi. O kuwa simana to kuda ken dina to an ken na xusati ya tanken xarandu kuta xaranŋe ŋa. O sere benu ga ma xarana kuɲanu na xaranŋen terinka ya daga wajunde terinka. Annabi ɲimme be Allah subhanahu wa ta'ala da garanti ŋuta da. Nanti Qur'ana ga na ɲi xaranŋe an terinke ta. Wayu ŋa na yiri na na terinka bane ta. Ho ho a ga da mugu. I wa ken garanti ni na sabati nda sondomen da haqqilendi. Na nene ŋurunda kamma. I na manan tuyinday, i na tafsirin tuyinday, na a sabu wuncu famunday. Alla da ke lahidu ŋuta bane ya da. Xa ke su kamma 20 do sino 3 a da ke ɲeɲe hijibe ŋa de. Qur'ana kamma goni. Alla da xaranŋunday 20 ke do sino 3 noxondi. Hijibe ŋa ɲeme kota be kamanen da wutu. A ken bire hadamaren men kutte annabi dangi halle wuccen taxa yi de. An na ŋu ɲaɲana kama makallen ga ndalla. Allah subhanahu wa ta'ala to da Qur'ana ke, o da hata bakka mi honne honne na honne honne liti. Wucce noxondi ken ni wucce ni 20 ke do sinon cikkiya. ونزلناه تنزيلا. O da yanqande yanqande. Ken ni قليلا بعد شيئا بعد شيئا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. Aywa, an nan ti xa tonŋundi tayi, maxa maxa tonŋundi tayi. إن الذين أوتوا العلم من قبله. Sere benu tuwaxun ga kiniya, Qur'ana riyen kane. إذا يتلى عليهم. Yelli Qur'ana nda i xaranŋe kun kamma. يخرون للأذقان سجدا. I wa xenne i sin kun kamma sujudano, ken ni ahli kitabi tonŋundindano, Alla digan xannu ku ga na ɲi xaranŋe Qur'ana yenu indi mugu. Weri kebe ga tonŋunto, ken ga na tonŋun mugu, in kolla yonkene ya de. I na Alla xalle ke famu mi yaxanjinun ga bugu, i wa daga ni tengen taxu ɲiɲen ŋa. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. I wa tini senoyen ŋo kamandan ŋa ni, ko kamandan cedon ta de, a ɲinan cusu, o kama ɲinan su ɲa ɲampo ya da, ɲinan ŋutu nanti wa ke annabi ɲilla gare xeyini, i wa kitabe yanqandina kamma, kitabe kebe kammen ta yanqini. Qur'ana ni ken ŋa, Alla da ken ko Tawreta ndo Lenjilu do kitabe samantondi. Annabi ɲimmen maxan kuto. Nanti wa kitabe kinne, jinta yanqini, serera nta sankindini, Alla nta yelemana, Alla nta bulxana. I to kamanda ke ɲi na wutu, a da ɲiŋi moxondi koyi. ويخرون للأذقان I wa xenne i sin xulla i ga wunu. ويزيدهم خشوعا. Qur'an ni kidi Allah kanne. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. A ti xa da Alla xiri, xa da Alla xiri, xa da faren xiri. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. A ti xa da Alla xiri, xa da Arrahmanu xiri. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. بمعنى ادعوا الله باسمه الله. أو ادعوا الرحمن باسمه الرحمن. Ke ni mani, الكفار. I ti annabi wo ku kabana ti o maxa muno xiri. A na ti kamanen ni bane, Alla ni bane. A ke ɲi me marrata a na ti Allah. Marrata a na ti Arrahman. I ta wa i me o kabanu mane me xilli. La, Allah subhanahu wa ta'ala, a ti annabi. A ku i dangani nanti, ادعوا الله, xa da Alla xiri باسمه الله. Xa da Alla xiri باسمه الرحمن. أيا ما تدعوا, toxo hoho xa ga Alla xilli tay. Yo, Alla toxonu ɲa ni de. فله الأسماء الحسنى. Toxonu ŋa Alla da i siru, tankabiri toxonu kabi ya axi, ku ŋa maxa Qur'ana di. I wa maxa hadisun di. Alla toxon gabe, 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 gabe. Xa ga da toxonu kubenu banganto dangani ga Qur'ana noxon ŋa, Alla xiri ti ku ŋa, kundan baga de ya axi. Toxonu kubenu hammaxa derelle mundo kahitinondi kumpeta Alla toxoni koyi. Alla toxo xiri moxo sunta Alla toxon ŋa. Nanti manganda ko ke tanjate do ke tanjate, manganda rakanu filli salli, manganda korosendan ke haqqi hulani a dabari, manganda wutu jati buccinne ɲa nari jati naxando ŋa na lagari jati xorenŋa. Ay, kunni setan killu ɲa de. I wa toxonu ko na Alla yangani wori maxi derelle mundi kitabundi nanti Alla toxonu ɲani kunŋa. An ga na ŋu ɲaxaranŋa kitabundi, anta kunŋa la Alla kiseriyan kitabundi de. Qur'ana di hede. Hadisen di hede. Kun xa na an telle kunɲi kitabu tananu a di. Kun kitabu a toxon ni gundo. Kunni kortu ɲa de, kunni sankuntan kitabu ɲa i koy. Maxa kun ŋutu de. Allah subhanahu wa ta'ala ti i toxonu ŋa se. Alla toxonu ku su na ya xilli. I ga da toxonu tammira ŋa a ɲa toxoni su, i ga da n xiri ho ya a ɲa toxoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala bangandi yere, xa maxa munonu ku toxonun xiri, xa maxa jinnanun do seytanun xiri. Xa da Alla xiri ti i toxon, Alla toxo ke ga ɲa toxon dambe su yi. Amma Alla komo sirun ŋa de sahabanu radiyallahu anhum. Ho be ga na Alla toxo be wutu a na xilli ti ke ɲa. Ya Hayyu ya Qayyumu, ke ɲi sahaba ɲogo maxa a ga da xiri hohoy. A ga haju su ga kiɲa a ga ti, Ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika astaghis. A ga da ken xiri haju ke be ken paju ɲaana de. Alla toxonu ɲa he. Sahaba tana ɲino ŋa ni ke Alla toxonu sikki ya na maxa. A ga na ri hari hanŋe ɲa ya do kure ɲa, a ga na Alla toxonu ko xiri, a ti ni xa yanqa hanŋen di. Si jin nta dangini ɲogomon do sinun xurungu. Ho tana ɲino a ɲa Alla xilli ti toxonu naxati bane. Ho tana ɲino a ɲi ya gollen cu a na su dabarne bismillah rahman rahim. Ke be ga ɲi Umar bun Khattab radiyallahu anhu, a bire ke mumandi sama kendi be xini, ɲantondi be bunu, ide ŋa ni be soppi. Nuxudun kutunŋi ŋa, i mankaraŋi ŋa, qul huwa Allah. An do problème su ga ri. Sere be ga na ri i masa, i jangiranten ni, i jogiya, ke an di kita. Qul huwa Allahu, a na ke ɲa xaranŋan kamma an da toxen na sere me. A ɲa me, Alla toxonu ŋa sede, Alla toxonu kuwa sede. Sere maxa du sankindi de, sere maxa du trompa de. Xibaru kubenu ga nta Qur'ana di, i ga kahitunu ɲa di, i ga deru ɲa di. Kun giri kahirin tuwaxunu ɲa yi, i ga yelemen na li waro maxa silamin tuwaxun noxon di, i da Alla toxonu ŋa kafi me yi. Kun bete Alla killu yi. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Maxa bange tancalle ŋa annabi. An ga na ɲi sallini na Qur'ana xara mankan pun xore ŋa magala to kafirinu ŋa muku i ga sabotene. Yo, a ti maxa an xanne ŋurgi kundun ŋa. ولا تخافت بها, maxa huxundindi tay, maxa huxundi, maxa a mullinko, ho be ga n xawa bangene ya. Kubenu ga sallini dan batte ma kun xa na muguwa. Man nan xara salli bangan kan ke arkannu kutumi. Ma wuron na hila. An xannen bangandiya. Sa kubenu ga danga sallindi kunna muguwa de, kunna Qur'ana xaran xannen muguwani na. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga giri wurondi wara ken gilli wuro ɲa daga yalanga sahabanu ku. Annabi di kanun tu kammo. A ken tarano. Gelli a ga na fajirin calla ken ni miside ke di waya siye ga ya do jihadu nan bogu nan daga. I a su allini na ken ɲa ɲi miside ni. Donc a su wa ken tu, a su wa palasin tu. Xa ken xa da sahaba ke su palasin tu wuro ɲa di. Wori sogo nga salli to honi ka ɲa di. Wuro ɲa na ga gilla go yalana, a ga debe ɲalana. Kota ya ga ra ti Abu Musa al-Ash'ari da, a A ti wure an ga ndi ŋari i ga terenkene, i ga an xannen terenkana. A ti an xannen cireni ti Qur'ana yi. Abu Musa ti i ga nda tu tangi terenkana i ɲi ho kapay. A ri Umar bun Xattabi ya, ille nga kare a ti Umar. A ti an ke no an xannen maxa yanqandi honne, a ti an xaran xannen poranten ni wurondi buru. A ti i na mulla xenxanu ɲancede, sere benu ga xenxe buru i na sede, i xa na giri na nahile. Yo, a ti honne bagay, an xannen yanqandi honne. Wara Allah subhanahu wa ta'ala, ولا تجهر بصلاتك. A ti Abubakari, an ke na hokka hanta, an xa xannen yanqanten ni buru. A ti Abubakari ti, ya Rasulallah, a ti do kebe ga gundana toronga de. Allah subhanahu wa ta'ala. A ti yobo hokka han xaran xannen. Wara Allah subhanahu wa ta'ala, ولا تخافت بها. Maxa yanqandi tay buru. وابتغ بين ذلك سبيلا. Kille muru ken naxa. Ijam salli bangaganke. Ken ɲi ni fuqahanun ga ti a ga, an ga da salli bangaganke, an xannen ga yanqa o yanqa. Sere be ga an karanga ken toron na ɲa diya de. Huturo ŋa ra kannun pilli, saxo ŋa ra kannun pilli, fajiri ŋa ra kannun pilli. An ke ŋo sallini soro benu ga an karanga i toron tan xannen di ga. An callu ma ɲa de. Bangaganke ma sere be ga an karanga a toron na ɲa an xannen di. An ɲimme toron na ɲa an xottundi, sere be ga an karanga a toron na ɲa an xaran xanne ke da na mu. Allah subhanahu wa ta'ala a ti Qur'ana maxa bangandi buru dinan xonnon do an xa kuncilaminu xonnon ga sabotene. Maxa yanqandi buru ga, ku benu ga dan batte kun xa ganta mukunan na hetay. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. An nan ti tige ŋa Alla dangani, Alla kebe ma lemme raga, lemmen ta Alla maxa de, ku benu ga lemmun dambini katay kun ŋa garana. Kappalle maxa nta da marende, a do ho kawte. ولم يكن له ولي من الذل. Bisana nta maxa gelli logonta. وكبره تكبيرا. An na dorondi, dorondi. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.